Nimba gabigat yu amin, siak ni Haname Baronia, and I am a B3. So, itata intay nga rod denggen iti maysa nga istorya nga Ilocano folktale. Ket ti title na daytoy ket ti Paulikan ken ti Songgo. So daytoy istorya ubing ket na istorya dagiti lula miidi dagiti natainganan. So daytoyen handa kay ba nga denggentay daytoy? So intay nga rod nga rugyanen nga basaen daytoy nga istorya. Maysa nga aldaw inkeddeng ti pawikan ken ti Songgo ti agaramid ti uma wenno awagan tayo nga Sweden farm. Ngem saan nga adu iti inaramid ti Songgo? Ti pawikan ti nagdalus iti kaadwan a daga. Kalpasan na ti maysa nga aldaw kinuna ti pawikan arumbeng arugyanda ti agmulan. Biningay ti maysa kayo ti saba tapno imulada. Iti makinbaba a paset nga addaan ti ramut ket napan iti pawikan. Idintuat ti makingato a paset nga addaan ti bulong ket napan iti Songgo. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, mapantayo kitaen dagiti mula tayo a saba kinuna ti pawikan. Idi napanda iti kalawa, nakita ti Songgo gisabong ti mula na ket nalaylay. Ngem ti immula ti pawikan ket nagbunga metten. Napan ti Songgo iti lugar a nagtugawan ti pawikan. Ket kinunana ti pawikan. Ur-urayan ka gayyem a Songgo, tadyak masang-at iti kayo a mulak a saba. No ited mo kanyak ti sumagmamano a bunga, sumang-atak ti kayo. Kunadjay, Songgo. Saan na nagbunga ti kayo ti saba? Insungbat ti Songgo. Na siya at ti katawa di pawikan. Ket immamong. Simmang-at ti Songgo iti kayo ti saba. Kinana ti bunga ket awan ti imbeleng na. Pangaasim ti kanak iti bunga gayyem a Songgo kinuna tay pawikan. Saan pa yanapno ti abaga ti ima? Insungbat ti Songgo. Kalpasan na, pinunas ti likod asikigan iti sabong sa imbeleng na. Kinnan ti pawikan ket nagkiddaw manen iti sumagmamanupay a prutas. Saan pay anapno ti bassit aramay ko kinuna ti Songgo. Idi malpas na a kanen ti saba. Nakaturog iti puon ti saba dayjay Songgo. Ita napan nagsapol ti pawikan kadagiti atidug a natadem a siel. Ket immula na dagitoy a nakatakder iti aglawlaw iti kayo. Kalpasan na, impukkaw na iti tuktok ti timek na. Begga-begga ti daya, begga-begga di laod. Begga-begga iti daya, begga-begga iti laod. Begga-begga, ket maysa nga anunsyo nga adda natay. Daytoy ket maysa nga ipkas nga impukkaw ti pawikan iti amin nga pigsan nga agturong iti daya ken agturong iti laod. Nariing ti Songgo manipud turog ket nagguyos a bimaba manipud iti kayo ti saba, natinnag kadagiti siel ket natukkol iti sikigan na ket natay. Pinagmagana ti pawikan ti karne ti natay a Songgo ket inted na kadagiti dadduma a Songgo tapno kanenda. Kalpasan na, napan iti sirok ti balay
ket naglemmeng iti uneg ti shell na. Idi nangan amin dagiti sunggo, nagsangit iti napigsa ti pawikan. Ha ha ha! Kinnanda ti kabagyanda. Nangeg dagiti sunggo ngem di damet nga makita. Namin adu nga immawag ti pawikan agingga a kamaudyanan na nasarakan da isuna ijay sirok ti balay. Immamong da a papatayan da babaen ti wasay. Ngem nagkatawa ti pawikan. Ket intuduna dagiti marka iti bukot na. Kinunana, amasansan a naputed ti amana ken luluna. Ket saan napulos a nasaktan. Namati ken kuana dagiti sunggo isu a napanda na ngala iti apuy. Immamong da apapad, dinak mabalin a patayen iti dayta. Kitaem ti likudak, tandani nangisit gapu iti panakaura. Isu a kinuna dagiti sunggo, itali tayo iti bato iti siket na ket ilumlum tayo iti danum. Wenno danaw. Nagsangit ti pawikan, nagtubo dagiti luana kadagiti pingping na, ket nagpakaasi kadakwada nga ispalen. Saan nga ammo dagiti sunggo at idanum ti pagtaengan dijay pawikan. Intapwak da iti danaw wenno ti danum, wenno ti fishpan nga kuna tayo, ket kalpasan na ti mabayag a panagbuya da, nakita da nga agtaytayab iti danum ket adda iggem na a dakkel nga ikan. Kalpasan na, naggalot dagiti amin nga sunggo. Dagiti bato iti siket da, ket nagdisuda iti danum wenno ti fishpan. Tapno agkalap da iti ikan. Ngem saan natimpaw dagiti sunggo? Ngem saan natimpaw dagiti sunggo iti danaw, ket nalmesda amin. So, kasta nga rod iti nagpatinggaan na daytoy nga istorya. Ti moral lesson daytoy nga istorya wenno dige adal nga napidot tayo daytoy nga istorya. Malaksid iti panagkagayem, ti kinaandor wenno katatagan, resilience, ket kinalaing kadagiti narigat a kasasaad. Inot a dimteng kanyak a sagidem met ti istorya iti kinapatas ken pagmakawan. Thank you. Tatta, intay nga rod met denggen iti maysa nga danin wenno poem. Ket ti title na daytoy ket nawaya. Idi agtawenak iti lima, ti arapa ako ket haan laeng nga maymaysa. Kayatko tikbalin nga artista, agbalin nga pulis wenno maestra. Ngem iti mangartap iti arapaap ket haan gayam nga kaskarina. Adu nga pannubo iti dumteng nga umay umaprasa. Madim maitarayan ti agsagaba, madim mapakadaan iti napait nga lulwa. Gaput kinarigat ti agbiag ditoy rabaw daga, tinalikudak amin nga arapaap awan imbatik uray maysa. Mabainak nga rod kadaydi inkaubingak nga adut arapaap na. Itan tanataenganen ket nagpukaw dametten akas linnaaw ti agsapa. Itan tagtawenen iti 20 ken maysa.
Arapahap ko langin ti agbyag nga naragsak iti agdama. Diyak kayaten iti agbalin nga nangato ti profesyon na. Kayat ko langin iti agbalin nga nawaya. So ti kantaan tayo kat pamay ka. Aldaw manen ti panagsusuro inten niya po Diyos kada tayo ayabam ni nanang pati ni tatang ni manong manang agraman karubang agsala agkanta agsusurong agbasa nagmayat ti agada lugayem ko umay ka agsala agkanta agsusurong agbasa nagmayat ti agada lugayem ko umay ka.